Cov tub ceev xwm nyob rau hauv lub xeev Xeem Las nyuam qhuav ntes tau ob tug poj niam Hmoob ua luam yaj yeeb. Raws li tej xov xwm los ntawm cov tub ceev xwm nyob rau hauv lub xeev Xeem Las ces nyob rau lub sij hawm kwv lam li yog thaum 4 teev nag hmo uas yog hnub xiab 8 lub 6 hli, ces nyob rau hauv lub zos Kas Tis xav Ciaj Khwm xyeem Moog Tsau xeev Xeem Las, cov tub rog uas zov lub qhov rooj ciam teb uas npe hu ua Khaum Loov Xab tau koom tes nrog rau cov tub ceev xwm uas tawm tsam cov neeg ua luam yaj yeeb ua luam txhaum cai nyob rau hauv lub xyeem Moog Tsau thiab xeev Xeem Las, lawv tau ntes tau ob tug Hmoob ua luam yaj yeeb. Ob tug Hmoob uas raug ntes muaj npe xws li yog Ntxawm xeem Muas uas yug xyoo 1988 thiab As xeem Yaj uas yug xyoo 1968. Ob tug poj niam no puav leej nyob rau hauv lub xav Loov Xab hauv xyeem Moog Tsau xeev Xeem Las tuaj. Cov khoom uas tub ceev xwm tshawb tau ntawm ob tug poj niam no muaj xws li yog 100 gram tshuaj heroin, 1000 lub tshuaj yaj yeeb thiab lwm yam khoom uas ob tug poj niam Hmoob no siv mus ua luam yaj yeeb. Raws li tej uas cov tub ceev xwm tau nug ob tug poj niam no ces nkawd tau qhia hais tias ob tug nyob ze ntawm ciam teb, yog li ntawd yooj yim rau ob tug hla dhau los mus ntawm ob lub teb chaws uas yog teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd kom tau nyiaj siv ces ob tug thiaj li sib koom tes mus yuav cov yaj yeeb ntawd coj los muag nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj no kom tau nyiaj los yoom. Tam sim no ces tub ceev xwm tseem tab tom siv zog taug ntxiv saib ntawm cov neeg ua luam yaj yeeb no seb puas tseem tshuav leej twg nyob rau hauv ob tug poj niam no thiab puas tseem tshuav muaj cov uas koom nrog ob tug poj niam no tib txoj hlua ua ke. No kuj tsis yog thawj ob tug poj niam uas raug tub ceev xwm ntes los ntawm txoj kev ua luam yaj yeeb. Ua ntej ntawd ces kuj muaj ob tug poj niam Hmoob tau raug tub ceev xwm ntes ib yam nkaus kuj yog los ntawm txoj kev ua luam yaj yeeb thiab. Meej meej yog nyob rau lub sij hawm kwv lam li yog thaum 6 teev yav tsaus ntuj hnub 25 lub 5 hli, ces cov tub rog nyob rau hauv lub qhov rooj ciam teb Naj Npoom thiab cov tub ceev xwm nyob rau hauv lub xyeem Nam Puj tau pom ib tug poj niam tsav ib lub tsheb mus tus tau los ntawm ciam teb hauv teb chaws Nplog los rau teb chaws Nyab Laj no muaj txoj kev txawv txav. Yog li ntawd cov tub ceev xwm thiab cov tub rog lawv thiaj li tav lub tsheb uas tus poj niam no tsav kom nres. Yog li ntawd thaum uas tus poj niam no lub tsheb nres ces lawv thiaj li mus tshawb hauv tus poj niam no lub tsheb ces lawv thiaj li tshawb tau ib lub hnab nyob rau hauv tus poj niam no lub tog tsheb. Yog li ntawd lawv thiaj li muab lub hnab ntawd coj los qheb ces thaum uas lawv qheb rau hauv ces lawv pom nyob rau hauv nruab ib lub hnab xyaw yib dawb dawb. Lawv thiaj li muab lub hnab xyaw yib no coj los tev thiab lawv suav tau li yog 2400 lub tshuaj yaj yeeb nrog rau 300 gram tshuaj nees. Thaum uas tau tub ceev xwm nug tawv heev ces tus poj niam no tau qhia hais tias nws xa cov yaj yeeb ntawd mus rau nws niam tij. Tub ceev xwm rov qab tos ces lawv rov qab pom ib tug poj niam dua kuj tsav ib lub tsheb mus tus muaj txoj kev txawv txav ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li tav lub tsheb thib ob uas tus poj niam no tsav. Lawv thiaj li tshawb hauv tus poj niam no thiab lawv kuj tshawb tau yaj yeeb ib yam nkaus thiab. Ces thaum uas tau tub ceev xwm coj ob tug poj niam no mus nug tom chaw ua hauj lwm, ob tug thiaj li tau qhia rau cov tub ceev xwm hais tias nkawd ib tug npe hu ua Thoj xeem Yaj uas yug xyoo 1967 thiab ib tug hu Paj xeem Yaj uas yug xyoo 1982. Ob tug no puav leej nyob rau hauv lub zos Pav Kha hauv xyeem Naj Npoom xeem Nam Puj xeev Diam Npias. Ob tug no tau hais ntxiv hais tias cov yaj yeeb uas ob tug xa ntawd puav leej yog Thoj li. Tiam sis kom tau cov yaj yeeb ntawd xa los rau hauv teb chaws Nyab Laj no muag mas Thoj tau muab nws ib tug maum twm coj mus pauv ib tug txiv neej uas nyob ntawm ciam teb li cov yaj yeeb ntawd. Nyob rau lub sij hawm uas Thoj nws mus muab cov yaj yeeb ntawd ces nws tau hu xov tooj rau Paj kom mus tos nws, tiam sis rau qhov txoj kev uas ob tug yuav tsav tsheb dhau los ntawd phem heev, ib lub tsheb thauj tsis tau ob leeg. Yog li ntawd ces ob tug thiaj li muab cov yaj yeeb ntawd faib thiab ib leeg tsav ib lub tsheb. Nkawd cia Paj tsav lub ua ntej los, yog li ntawd thaum uas los raug ntes lawm ces thiaj li qhia tsis tau rau Thoj lawm. Yog li ntawd ib pliag tom qab ces ob tug thiaj li raug ntes huv tib si. No yog plaub tug Hmoob uas tau raug ntes los ntawm ob lub hlis uas yog lub 5 hlis thiab lub 6 hli los ntawm txoj kev ua luam yaj yeeb ntawm peb cov Hmoob.